Hello friends, poila apuni khan sob ke good morning aro aji morning laga first news update koi di ase. Ami khan Nagaland government khan para etia National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited taikhan laga company khan ke within 72 hours major te etia Kohima aru Dimapur major te National Highway 29 rasta biya hoi kena thaka tu hoile joldi public khan aha ja kori bole rasta tu khuli dibi, clear kori dibi koi kena koa laga ami khan dikhi pai ase. Aru Executive Director, National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, taikhan laga office te etia ami khan Nagaland Commissioner aro Chief Secretary khan para ekta letter likhi kena patha tu hoile etia NHIDCL khan para etu laga kam opor te failure hua laga opor te etia state authorities khan toh bishi serious para loi ase koi ase, aro especially contractors khan ke etu rasta toh joldi clear kori kena etu National Highways rasta toh joldi khuli dibi koi kena koa laga ami khan dikhi pai ase. Aro etia taikhan para koa toh hoile within taikhan para dia laga time te etu 72 hours major te etu rasta toh khuli dia nai koile toh taikhan para Nagaland manu khan pathai kena dusra alag machinery khan pathai kena etu rasta toh joldi khotom kori dibo aro etu laga bill, etu laga expenditure kharcha sob toh etia National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited taikhan ke etu bill sob toh tira bole dibo koi kena koa laga etu bi short update share kori di ase. August 27, juakali para loi kena Kohima Secretariat te fifth session of Nagaland Assembly monsoon session toh start kori kena jai ase. Aro ami khan jani bole para toh juakali taikhan laga meeting te etia NLTV Act 1989 laga opor te taikhan nijor nijor laga view enika share koria laga ami khan jani bole pari ase. Aro last te taikhan para churches khan sob ke strong message enika pathai dia laga ekta ami khan yate dikhi bole para toh hoile Sernok Ludushi para koa toh hoile etia church laga kam toh taikhan Isor laga teaching te aro spiritual battle phale bhal para maintain kori kena thakibo lage, aro church aro politics etu duita toh ekdam respective rules ase. Etu para ekjon ekjon ke understand kori kena church khan bi taikhan laga duty ki ase, manu khan ke salvation dibole, manu khan ke changai dibole, aro government laga duty tu ki ase koise koile tu manu khan laga, public laga economic phale hobi etu fulfill kori dibole laga ase. Etu para etu ekjon ekjon laga kam tu ki ase etu jani kena sob manu para kun ke bi interfere nokori kena enika kori kena jabo lage koi kena koa laga ami khan jani bole pari ase. Aro tai para kobole mon thaka tu government khan hoile bi bishi area te nopongcha bishi ase. Hoile bi etu nishina church khan hoile bi church khan para seminar, educational workshop nishina etu modu khan nakhabole laga opor te enika seminar khan dibole te bishi komjor ase koi kena koa laga etu bi ami khan jani bole pari ase. Aro Sir Achumbemo Kikon tai para bi koa toh hoile church khan hoile bi taikhan spiritual aspect phale concentrate koribo lage. Government khan ke bishi etu interfere nokoribo lage koi kena etu tai para bi koa laga ami khan jani bole pari ase. Aro taikhan para koa toh hoile etia especially ami khan Nagaland te majority manu para toh etia government para ki NLTV Act laga opor te decision loi kena ase, tate support ase, aro etu government bi etu hisab te decision loi kena jabo koi kena taikhan para etu kotha koa laga etu short update share kori di ase. Aro juakali Assam CM Himanta Biswa Sarma para ekta kotha koi dia laga opor te etia opposition khan para bishi etu laga against te jai thaka laga ami khan dikhi pai ase. To Assam CM Himanta Biswa Sarma para juakali koa toh hoile, "Will not allow Miya Muslims take over Assam," koi kena tai para strongly taikhan etu parliament enika meeting thaka time te koa laga ami khan dikhi pai ase. Aro Assam CM para koa toh hoile etia Miya Muslim khan kun bi etia Assam te taikhan para etu rule kuribole nidibo, aru takhan laga community tu especially Upper Assam para etu sob khedai dibo koi kena koi dia laga opor te etia bishi enika against para ja laga ami khan dikhi pai ase. Aru etu Assam CM para koa tu hoile, the term Miya Muslims refer to Muslims of Bengali ase koi ase, aru takhan tu origin from false accused of being illegal immigrants khan ase koi ase. Aru Assam CM para koa tu hoile, etia Upper Assam tu hoile ekta nine district ase koi ase tate, aru etu tu ekta heartland of Assamese politics aru home to several ethnic communities khan laga ase. Etu para tate Muslim khan kun bi takhan para rule kuribole nidibo koi kena strongly tai para koya laga ami khan jani pai ase. Aru etu Assam CM para etu decision loa tu hoile, especially this month August 22 te ekta 14 years old Assam, Upper Assam te Nagaon district te tinta Muslim chokora para enika etu chokori tu tuition para sambali enika kori ja time te, wapas ja time te dhori kena rape kura laga upor te etu Assam CM para jua kali decision tu loi kena etia Upper Assam te kun Miya Muslim khan para bi rule kuribole nidibo koi kena tai strongly koi dia laga ami khan dikhi pai ase. Aru aji laga last news update share kuri di ase, aru etu tu bishi mon dukh aru morom bi ekta ase. Etu ami khan etia photo te dikhi thaka tu hoile, this year 2024 Paris te Olympic thaka time te etia takhan etu match khotom hoi kena, etu especially table tennis players khan ase, North Korea, China aru South Korea khan ase. To etu khushi para takhan etu photo para selfie loa laga photo ekta ase. To etia etu laga opor te bishi dangor problem hoi kena North Korea te enika jai thaka laga ami khan dikhi pai ase. Etia North Korea government para koa tu hoile, duijon etu table tennis players taijon para silver medal paise. Etu duita para China aru South Korea players khan logot photo loa time te takhan para angshi khan enika loa laga opor te, etu taijon laga opor te etia North Korea government khan para punish dibole ase koi kena etu ulai di ase. To kinika laga punishment pabole ase, etu takhan para jane. Etu North Korea laga government to ekdam strong ase, aru takhan etu angshi kena etu photo loa laga opor te bi enika against, takhan ke against kuri ase koi kena enika kuri ase koile, etu kinika takhan North Korea te enika sportsman hobi kinika thaki kena jabo. Etu bishi mon dukh laga kotha ase. To etu para ami khan being a Christian, ami khan sob para etu North Korea nimite hodai prarthana te yad kuri thakibo de koi kena etu last te apuni khan sob ke request ekta kuri di ase. So friends, aji laga video bi iman tak thakibo. Jodi apuni khan video tu bhal lagise aru important ase enika bhabna kurise koile tu manu khan ke bi enika share kuri dibi. Aru jodi kunuba ami laga channel te notun ase koise koile, ami laga channel tu subscribe kuri kena aru support kuri thakibole napahori dibi koi kena sob manu ke request kuri di ase. So everyone, thanks for watching. See you in next video.